Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Te bái, terrorist party ibá zibá hailla hámla goijjé hoiyé, onoráre hailla ibár babote hóbor kessú hoiyé dé asé. Toi ibár hámla ammá Turkiye hoddúr sáñt diyé, terrorist party ibáre musolman decór uore hámla goríbolla Turki loiyóre ar Israel loiyóre sáñt diyé dé yían bái riport muúntu aiyé goi, onorá tóile riport soó. Toi bái, soó onorá riport ammá hoó giyé dé Turki de ar Israele ki goijjé, ibáre bek goijjé, mani ibáre hámla goríbolla bóliyóre zibá Turkir zibá mani endilla Asad asé sorkar, ibáre félai dibolla bóli Turki de ar Israele endilla dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol diyóre terrorist party ibáre, riport onorá to riport onorá foró. Toi endilla goríyóre ki goijjé, sáñt diyé. Toi endilla NATO kan advance NATO mazé asé dé endilla átiyar ókkol terrorist party ínor átor mazé asé en hoiyóre yó riport ammá leikké. Terrorist partyr átor mazé NATO r átiyar en gorí cóñço hotá no óibo. Israel to hono NATO r uggúa member no, NATO r member to sirif Turkiye na. Toi NATO r átiyar iye terrorist party ibár átot fon mani ín Turkiye diyé dé. Turkiye diyé dé endilla, Turkiye diyé dé endilla onorá to aró sóbut saité mone hoódde óile onorá arekkán sóbut soó. Toi bái, soó, ziín terrorist party ókkol ze zagar mazé kobza gorí félaiyé Siriyar mazé, Raciar military de ar Iranor military uore hámla gorí baade, toi bái, kobza gorí baade terrorist party íbattú bouta nái néki? Íbar, ítara nizoré nizor bouta no tuliyóre Turkir bouta tuliyé dé onorá soó. Yían Turkir bouta bái. Terrorist party íbattú nizor partyr ekkán to hámaká alok bouta táibo. É bouta no tulí Turkire kúci goríbolla bóli sáñt diyé dé yíanolla Turkir bouta tulí dóijje. Toi onorá yían nizorgín nize báfo. É terrorist party íbattú nizor bouta asé dé yían no tulíre Turkir bouta kiyólla tuillé? Toi é terrorist party ókkol úne endilla bekkúne kobza gorí baade ziyán ekkán Aleppo hoiyóre ekkán céher asé, ziyán Siriyar mazé, yían kobza gorí baade bái. Toi ítara nizoré nize Turkir edde Israelor cúkuriya adai goijjé dé endilla video lof fa giyé social mediar mazé. Toi bái, ehón zibá Turkir decór mazé sorkar asé, Erdoganor sorkar, ibár endilla nata sorkar, e Erdogan nize dhoóñr nata. Buzó né bái, beci dhoóñr nata. Onorá ibár history zodi fori soó, onorá toi bái no hoiba hondilla nata dé yían. Buzó né bái, ena zil huri dóri bái Erdoganor onorá history sailé. Buzó né bái, ena? Toi í musolman decór uore onorá Turki de Israele sáñt der hoilé onorá nizoré nize báfi soó, bekkín attú hoó no foribó onoráre. Toi bái, onorá guñça ziyán dekór oloidde rong loiyóre, yían óilde Siriya. Toi onoráre guñça ottú gul gorí ail dak diyóre uggúa star dahá zadde, yían óilde Aleppo hoiyóre ekkán céher nam, dhoóñr céher, Siriyar mazé dhoóñr céher, yíanoré e terrorist party ibár torfóttu kobza gorí félaiyé. Kobza gorí félaiyé dé, onoráre kobza goríbolla bóli order diyé dé terrorist party íne ofisot boiyóre e Aleppo céher yíanor mazé attack goríbolla bóliyóre order diyé dé terrorist party nizor gale order diyé dé endilla video onorá nize baze soó. إخواني، نبشركم بدأ الدخول إلى حلب المدينة. ذلك فضل الله عز وجل. الحمد لله رب العالمين. سندخل محررين إن شاء الله إلى حلب. نرفع الظلم عن أهلنا هناك. أوصوا جميع الإخوة بعدم الدخول إلى بيوت الناس، بتأمينهم، برفع الظلم عنهم. Onorá no buzíleyó kintu deikkó né ki hoór, ítara ofisot de asé bái, ítara to ítara endilla advance hontú óiye, ítarare endilla gorí modot hone goijjé, hámla goríbolla bóli, buzó né bái, ena? Ín bekkín Turki edde Israele goijjé dé. Ítara nize bade ofisot boiyóre hoódde Aleppo céheror mazé kobza goró, kobza gorí félaiyé bái, ítara order di baade. Ziyán onoráre ail dak diyé dahá ze e céher yíanor mazé ítara hoi baade, ítara terrorist party unor torfóttu, mane ítara order diyé baade ítara torfóttu kobza gorí félaiye, 200 or uore am public mari félaiyé ítara. E terrorist party une zun musolmanor nam di Allahu Akbar, Allahu Akbar, tokbir galot loiyóre bái musolman mari féladde. Ín óilde onoráttu uggúa dilot aibó ín ki? Ín bái ISIS. ISIS hoilé sinón bái, onorá fúinno tákibo. ISIS, Al Kaida. Buzó né, ín beci hotornak party bái ítara. Ítara bum bum manúcor gordona haçi féla, musolman ók, kafer ók. Ín buzó né bái, ín beci hotornak party bái, íbare beci dhora fura duniyai. Toi bái, eéntu endilla sóbi uddúa dahá zadde, muúntu onorá soó, to Raciar zibá razar fúañti íte dekkí boilde Siriyar president. Íbar e terrorist party ókkole eçé to sóbi mazé onorá soó, íbar sóbiré ziín e Aleppo hoiyóre ziyán cóor asé, yíanor mazé kobza gorí bade íbar sóbi ókkol ziín thaikka thaikka asé, endilla zaga ba zaga, íin loi fári felar, ar kessú oin dórai di felar terrorist party ókkole iíne. Endilla endilla dó mani beci hótornak gorí hámla goijjé dé goijjé, ar endilla endilla gorí dó mani ki ókkol gorér, ham ókkol gorér ehón Aleppo céher yíanor mazé e terrorist party iíne, ISIS e. Toi bái, ziyán Aleppo céher asé yíanor mazé aiyóre, endilla ziín ítarar ISIS or lidar uggúa aiyóre zibá áñçi eddú no farer, íba aiyóre íbar galor torfóttu ki hoóssa, zibá ehón Siriyar president asé, íba sorkarore gera mani félai di félai, en hoiyóre hoódde. Buijjó né bái, onorá íbar nizor galor zubanoré fúni só. المجاهدون قادمون لحلب، وسوف نحرر حلب بالأبطال المجاهدون، وبإذن الله ما بعد حلب، حماة وحمص ودرعا والشام وكل سوريا من رجس الشيطان بشار الأسد. الله أكبر! لبيك! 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 لبيك يا الله! لبيك! لبيك! لبيك يا الله! Toi íba endilla boyan dedde, íbar añár torfóttu hotá hoitó mone hoór, zibá ehón boyan dedde onorá dekór íbar. Keén hotá hoitó mone hoór, tuáñttú zodi endilla himmot asé dé óile, tuñí endilla goddar óiyo dé óile, tuáñttú endilla mani bol asé dé óile, tuáñttú endilla partir mazé manúic asé dé óile, si giya zona Israel zai goró goi na, musolmanor takot dehó goi na. Eçe ekká musolman decor bútore musolman pablikore mari mari kiyólla tokbir fora fore. Ekkán jinis onorá dilot báfa foribó, musolmanore maror musolmane, tokbir fori fori Allahu Akbar hoi kiyólla marodde, kiyólla kobza gorí zaga iyanor mazé Allahu Akbar hoi guzorodde onorá. Zetará musolmanore maijjó de ehón tuáñra, buijjó né bái na? Toi bái, Israelor ki át asé guruf íbar uore hámla gorát mazé? Guruf íba Siriyar uore hámla goredde, aññí to onoráre hoiyí, ziín Turkir de Israele hámla gorá fare hoi. Toi Turkiye keéngori gorá far, keéngori gorér onoráre yían buzái di, onorá to buzí faijjó buli acá gorí, kintu Israele keéngori gorér yían onorá só. Israele yar age zibá Asad asé, onorá eçé hottú kunottú zibá Siriyar president dekór, Raciyar Vladimir Putinor fúañti, íbaré hobbá dóñk di yar age beca beca hámla gorér, aijjó foijjonto gorát asé. Kintu yar age dóñk diye íbaré hoiyé tor sorkarore gírai felaiyum, tor sorkarore táito nodiyum, tui zodi Iranor sáñt dódde óile, Raciyar sáñt dódde óile no hoó, Iranor hoiyé. Toi ei yíanor faida tuliyóre Lebnan loi ceasefire gorí ehón focus goijjé dé hoçé Siriyar uore Israele. Toi bái, Israele ehón ki goijjé hoilé, ziín Lebnanor style loiyóre yar age Lebnanor mazé pager attack goríyóre 3000 lóti manúic gáil gorí felaiyé, onoráttu monot asé né, wallic ókkol, wallic fúçi fúçi manúic ókkol luk faiyé dé, 3000 lóti manúic gáil óilde. Endilla gorí ehón ziín pager ókkol Siriyar commander ókkole, ziín Siriyar official military ókkole estemal goré dé pager asé bái, iíno fúça cúru goijjé. Onorá só, fúçitte dé manúic ókkolor luksan óiye dé, onorá só, eddur sóbut fo diyan bái, yián beci dhoóñr óil no. Ekkán real gorí sóbut ekkán dahá zaile ó. Onorá endilla só, fúçiyor manúic ókkolor luksan óiye dé átot mazé só. Luk aiccé dé. Toi pager ehón iíno fúçat asé, Israele iínore fúçar. Hondinore ziín Siriyar mazé asé pager ókkol estemal gorédde asé military ókkole Siriyar, iínoré ehón fúça cúru gorái di felaiyé Israele. Zendilla Lebnanor mazé fúçail. Toi Israele en thaimot mazé zeéñtte terrorist attack óiye, íbar fúañti fúañti óre ítara iín cúru goijjé. Kintu Israele yar age yó hoiyé, añára tor decór mazé terrorist attack iínoré support goríyóre toré hótom gorí felaiyum, tor sorkaroré hótom gorí felaiyum hoi dóñko diyé dé asé. Kintu zibá Asad asé, íbaye kiyólla Iranor sáñt de, Raciyar sáñt de hoilé, íbaye tolla de de kiyólla hoilé, íbaré Raciya de Irane beci mozbut gorí sáñt diyóre íbaré president banaiyé dé Siriyar. Íbaré Amerikaye de ar zendilla Israele endilla zeén mone hoó héen gorí president ókkol basé dé asé bout decór mazé, endilla gorí banaiyé dé no. Íbaré buijjó né bái, ena Iran edde Raciyaye banaiyé dé, étolla buli fottí dece dei no fare íbaré. Toi bái, ehón Siriyar mazé group hoó asé hoilé bái, endilla só ehón to dhoóñr dhoóñr group ókkole ehón lorasora goré dé endilla asé officially military baade. Toi Siriyar officially military ziín asé ehón beci komzur, ziín presidentor under e soler. Dec yíanor mazé terrorist party beci, ISIS asé, Al Qaeda asé, endilla dhoóñr dhoóñr aró group ókkol asé, ziín musolmanor nam asé, musolman ókkole banaiye thík asé, kintu íinoré fund goré de, íinoré thiañ foicá de de, ziín Amerika de Israel de de. Toi Amerika de Israel de hísafe Amerika de Israel zendilla hoó, héndilla ham goré de ISIS party ar illa ziín group ókkol asé, onora dekódde muúntu sóbi ókkol group ínor logo dekódde, ei group íne ham gorí de íin báiyain. Toi báiyain, aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi báiyain, Rohingya bái hísafe aró sár mottu dhoóñr abas loi hoi faribólla bóliyoré aró sát di zaiba, onora support gorí zaiba. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.